Yo, halo guys. Kali ini gua bakalan nganten anak Garden lagi ya. Seperti biasa. Ntar gua ganti nama private server gua, guys. Jadi Beanstalk event. Ada. Tinggal kita main jelah. Kemarin gue sekalian guys, ganti nama apa enggak rusing, nama meme avatar meme, mantap kan. Gue juga kemarin malam itu nggak sengaja mimpi buruk, guys. Kayak gua, ibu gua sama kakak gua itu dijahatin kan. Nah, gua yang minta balik itu, mereka mau tetap diam di desa kata gua. Padahal kita udah di tiba-tiba ada pocong. Nah, gua yang ngerasain dilindungi sama Allah. Aha. Nah, itu gua dilindungin dan pocongnya langsung keluar carpa. Katanya gitu lah. Gua nggak bisa panjang-panjang malam. Udah plan berarti tier dong. Oh iya, speknya kan nggak kurang. Betul. Guys, bukan di dunia nyata, tapi di dunia ya di situ gua bingung. Kenapa bang? Gua nggak tahu, cok. Itu gua nggak pernah lihat. Bukannya masalahnya aja. Gua jadi bingung. Level up lollipop. BTW kemarin nge-stop, guys. Gua nggak sengaja lihat kan Gearshot. Nih makan nih, nyam ya, dia nggak mau makan. Udah sedap loh. Katanya ada TV.
tengok geser. Kurung apa? Berarti sama kayak es ya. Pantes saya. Maaf ya. Oke, baik, bye bye.